Bydd eich gorsaf bleidleisio ar agor rhwng 7 y bore a 10 o hwyr ar ddiwrnod yr etholiad. Gallwch gael gwybod ble mae eich gorsaf bleidleisio ar wefan y Comisiwn Etholiadol. Bydd y gwybodaeth ar gael tua pythefnos cyn y diwrnod pleidleisio. Bydd cyfeiriad eich gorsaf bleidleisio hefyd ar eich cerdyn pleidleisio, a byddwch yn ei dderbyn yn y post. Bydd arwyddion y tu allan a'r tu mewn i'r orsaf bleidleisio i ddangos i chi ble i fynd. Bydd staff gorsafoedd pleidleisio ar gael i'ch helpu gydag unrhyw gwestiynau a allai fod gennych. Nid oes angen eich cerdyn pleidleisio arnoch i bleidleisio, ond mae'n rhaid i chi gadarnhau eich enw a'r cyfeiriad lle rydych wedi cofrestru i bleidleisio. A rhaid i chi hefyd ddangos ffurf dderbyniol o ID ffotograffig ar gyfer rhai etholiadau. Ar ôl i staff yr orsaf bleidleisio gadarnhau eich bod yn yr orsaf bleidleisio gywir, eich bod wedi cofrestru ac yn gymwys i bleidleisio, a bod eich ID ffotograffig yn dderbyniol, byddwch yn cael papur pleidleisio, neu fwy nag un papur pleidleisio mewn rhai etholiadau. Yna, byddwch yn cael cyfarwyddyd i fynd i un o'r bythiau pleidleisio i farcio eich papur pleidleisio neu bapurau pleidleisio yn gyfrinachol. Dilynwch y cyfarwyddiadau ar y papur pleidleisio. Bydd gwybodaeth am sut i bleidleisio hefyd ar gael yn y bwth pleidleisio. Bydd pensiliau ar gael, ond gallwch ddod â'ch beiro neu bensil eich hun os byddai'n well gennych. Plygiwch eich papur pleidleisio fel na all neb arall weld sut rydych wedi pleidleisio, ac yna rhowch eich papur pleidleisio yn y blwch pleidleisio. Am fwy o wybodaeth, ewch i electoralcommission.org.uk/echo/pleidleisio-ac-etholiadau/ID-pleidleisiwr.